pelinggih kepitan bije jari bimbel online saq bagus? Lueq leq internet, laguq mahel. Nah, mangkin niki araq bimbingan belajar online gratis leman Kemdikbud, semeton. Aranne Rumah Belajar. Rumah Belajar niki berisi baluq fitur utama. Saq pertame, araq aran sumber belajar. Sumber belajar niki isi gambar, video, animasi, simulasi, kance permainan. Kadu bije jarine berajah. Saq kedue, araq aran buku sekolah elektronik. Berisi buku-buku pelajaran digital saq bau tedownload isiq siswa kance guru. Nah, saq mele latihan soal-soal ulangan dait ujian, pelinggih baun de cobaq fitur bank soal. Guru endah baun pinaq soal leq derike. Mele de praktek pelajaran IPA, kimia, matematika, laguq ndeq araq laboratorium leq sekolah, silaq de cobaq kadu fitur lab maya. Saq kelime niki aranne peta budaya. Isine seni budaye, adat istiadat, selapuq provinsi saq araq leq Indonesia. Adeqn saq ketaon adat bije jarin pelungguh niki. Saq keenem, araq aran fitur wahana jelajah angkasa. Taoqne berajah bije jarin pelungguh benda-benda leq luar angkasa. Nah, fitur pengembangan keprofesian dan berkelanjutan niki khusus tepinaq jari taoq pelatihan pendidik atau tenaga kependidikan secara online. Saq terakhir, fitur kelas maya atau kelas digital. Leq fitur niki, guru ndeqne perlu dateng jok kelas. Cukup ne bagiang tugas secara digital, terus bau teakses siq siswa leq embe pun juaq. Dait endah masih lueq fitur-fitur Rumah Belajar lain saq bagus-bagus, semeton. Awinan nike, silaq tekunjungi portal Rumah Belajar leq belajar.kemdikbud.go.id. Rumah Belajar, belajar di mana saja, kapan saja, bersama siapa saja.